Di purong supi ward nong 5 rong marjong ang kangkido arada to misen atwar kavejo kisu. Baithalang so police station ang kang borthoy lalong inut abang puapan apran ende. Dok mukapen di pukewang bom NH36 atwar pielong 108 lapen truck at chetong ajok bangit hamatum areng kiso. Kardom nilikar beberta tanmang thari chisong teron non birtang tonpen arjikta. Di purong supi wartong 5 rong marjong pen mentila dak kacheleng atwar kahino hektik. Arve jong si batay sibak an kejang anta asabakta chelengun ipusi perang ke tonpen birta nang pale. Rong marjong arong lake di furong supi angbong amat sikedo arong lo. Labang so arong pini penap pen arong kalilo. Lapen labang so arong angkang irong rong ni vet pu alam kali. Ongdung arong do. Sida me di fu town committee atum pen kacheleng atwar kitik pipon pamiji apan asab bakta kamathapon ave. Pinpur me Congress atum pen Karbiang Law Autonomous Council lingkan krepo anchari ponlo halabang so ahud mohon tisosi di fu town committee a chairman anghoy inilo. Sida me beha bepar kiklem atum asonsi amethang ale apan chematha chot ajok rong marjong angkang arara tumke mesen kacheleng atwar ave binlo. Lam ke hilowing loy keng sige dami phanta ko an ni tum kostu ha ningkan si vet hini vet akam an ni tum penang an bosor do ni lida ke do ni somar ba hini tabi krai kruilang non alo su so bang degree por hi pom an lo la da ke do bosor do lo sita me ni tum thang ta ake joy ko hormu abi towar ba ke dam kostu pik ni tu Masuk arvi jangan mutlah barik barlah itu soalan ini. Barlah udah bangkan pada damun elo. Jo lah soalam lo. Lang telang. Kisoki uni eta ciponun elo. Taman ke ciba ponang sang elo. Sona niom lo jo. Nang itu nge sorkar pun kopisi cuning ripo. Itu manga cuning ri nang po tuarang pathe nang po mesen nang po atuara bangkai ta dongklang nang po. Inghan nang nelo. An la mati ke nitum ke ciponun elo cidamun elo. Non making ham der lida tuarang mo masih dong man elo. Sok adong man elo. So dong long magal lida nang po lah. Ali tar mana pathe dung nang po plan nang po tar mane jo. Masuk. Non BP sorkar bang puluti me las dak ni tum ke chelat tuar kisung ajo ni penang rap puluti an susi. Mesen po la pagening ta chithilo la pagening matha dam ke nang rapu pusi akhathip asonsi dulu Lapen halabang so ahud CM Tuliram Ronghang Congress pen GOC BJP Rataria song along chingbe dun pen Chiklojon truck and council ing nipono sita rong marjong ward number 5 angkang kidua rada tumapan mathapon pe hangjang lo lasinon kachari pon 2G BJP a sarkar kimi pen rong marjong angkang kedo arat akisung mathapen misen atowar kasalam pipon jia phanse rada tum towar chulang rintilo West Karbinglong District Baithalang so police station angkang borthol along inut abang puapan apran armudet pusi kat news sila perangke jesoni hipen bertanang pale Jakong ni pai hini arni Baithalang so police station angkang borthol pu adimalong inut abang puapan isi reset arisima pen apran armudet apran ke dam jaya bang pu amen ranjit ronghang pusi pangtheglo lapen apran ke endet abang pu amen lake longsing rongpi pusi pangtheglo Baithalang so police atum pen longsing rongpi aphan net ingnang si hemkang sam along bengpon lo pusi birda ridunlong Uttar Borbe Police Outpost angkang NH36 ka cheleng atwar pialong pini jakong ni pai hiniarni dokmoka rong supipen dipuanat kedam bom 108 lapen truck ang bong kachetong ajok bangket homatum areng hukisu pusi kat news elar perangke poluni pen birta nang pale Jakong ni pai hini arni dokmoka pen dipuanat kedam bom ihum 108 lapen truck ang bong chepang no prong pen kachetong Labang su kacitong along 108 katewara bang lapen anpar tabang hini atum areng ahu solo pusi cinidun. Bang su kacitong along kithek dun long atum kithan pon ateng ke 108 a motor katewar abang akeng cinglok lo lapen. Bang hini atum ke areng ahu suo bang welang pusi pacini pon. Loring tepi along kedo police outpost atum kacingko adim along anpale damsi police atum pen asai kedeng pon nangji an klan pon lo.
Foloni constituency ang kan kidamtang Arni pen RV kejang kachimit mediat pen anparta jakong ni pai CR ni aning we RV kejang kethe parpe kejok inglonga hawar malom pen lang nangkili ai hirkang tang pik pen lang teng bila pen fishery hehuenta ingten laplo lapen rong trok C arong pen anparta school anta langkang lumpen school along kedua computer lapen danglok ongdong ason nahok rentilo pusikat news na perangke Foloni pen berta nang pale Langgit pen kisungke populonia rada tumapan pini arni anta sorkar pen kerap kipik pajir ponchia pan sai kereng pon ave. Moi বৰ্তমান ফুলনি ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথৰ 36 নং ঘাইপথৰ কাষত আছো। এয়া দেখিছে আপোনালোকে পিলগ্ৰিম স্কুল বৰ্তমান পানীৰ তলত লগতে আৰু তিনিখন স্কুল আছে আপোনাৰ শিমলুৱাটি এলপি স্কুল আৰু অলপ আগত গলে দেখা পাব হলিন ফান পিলগ্ৰিম শিমলুৱাটি মানে গোটেই স্কুলবিলাক এতিয়া পানীৰ তলত ডুব গৈছে। প্ৰায় ফুলনি অঞ্চলৰ প্ৰায় 15-16খন গাঁও এতিয়া পানীৰ তলত এতিয়ালৈকে কোনো চৰকাৰী সুবিধা বা লোকেল এমএসিৰ দৰ্শক গ্ৰহণৰ কোনো সুবিধা আহি পোৱা নাই বা কোনো লিডাৰ এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। বৰ্তমান খোৱা পানীৰ অসুবিধা হৈ আছে, কোনো সাহায্য প্ৰদান কৰিব পৰা নাই। এখন স্কুল হৈছে পিলগ্ৰিম স্কুল, ইয়াত কম্পিউটাৰ ৰুমো আছে আইটেক কম্পিউটাৰ ৰুম, তাত অলৰেডি পানীৰ তলতে ডুব গৈছে। স্কুল বৰ্তমান বন্ধ কৰি ৰাখিবলগীয়া হৈছে। এতিয়া দেখা যায় যে এতিয়া মানে চৰকাৰে কি সুবিধা দিয়ে সেই লৈহে ৰাইজৰ প্ৰশ্ন। ধন্যবাদ। ফুলনিৰ পৰা মই বীৰেন গোৱালা, কাট চেনেল। Rongar lo penang an kecelenga tawarta lang pon plin detlo lapen fisheries hey hui anta ingten laplo pusikat news channel apherangke kahumrida mahut chithandun rinti lapen halapu harakha tinalia dung NH 36 atawara dung karkok along ta lang ke thea jo karkok malom arong lapen kapathua klam anta lang inglum laplo anparta NH 36 atawar pi anta langkang luma berta ribdun long Berta bangkela pansikang ton poniklo laing bomda kat news channel do me thak me korang tu